Noranda tuvieron un cachu sentaos nun bancu a la vera la ilesia, callaos y mirando pa la mar allí embaxo. Malpenes yera visible y alta cola borrina de l'alborecida. Sobre'l cumal de los montes había ñubes blanques, quietes, nada movía les fueyes de los árboles. Oyíase'l cantu la chicharra, y d'embaxo llegaba'l ruxíu de la mar falando de paz y d'esi suañu eternu que a toos nos espera. El mesmu ruxíu faría la mar, ellí embaxo, cuando tovía no existía ni Yalta ni Noranda. El mesmu ruxíu fará cuando yá no existamos nosotros. Y esa duración, esa completa indiferencia pa cola vida y la muerte de caún de nosotros, constitúi la base de la nuestra tenra salvación, del incesante movimientu de la vida na tierra, del incesante perfeccionamientu.